Mac McGregor. Diga, Kei Connah. Gwlyth ar y cae yn golygu fydd y wyneb yn llithrig ymlaen. Edrych am Hayes, yna lithriad gan Itri. Hayes i fewn i'r cwrt. Oedd na drosedd na, oedd wir mae'r bel dal yna gan Hayes. I gafn y rwyd. Wel, dryswch llwyr yn amddiffyn Bangor. Da ni wedi chwarae dau funud yn unig o'r gêm. Wel, mi oedodd Leeds i, mi oedodd amddiffyn Bangor. Oedodd Mike Hayes ddim. Bangor ddim. Gap Kei Connah, un. Sean Edwards ar geg Gornel, y peniad i gefn yr hwyd! A Les Davies sydd yn union i'r sgôr, 9 munud o'r gêm wedi chwarae. A mae Bangor yn ôl yn gyfartal. Itzi. I gyfeiriad Les Davies, digon amser gan Davies i gyfeirio i beniad at Sean Edwards. Edwards ar y blaen chwyth! O, dyna chi gol rhyfeddol! Gan Sean Edwards! O, gwych! Symudiad hyd y cae. Y bêl hir gan Lidzi. Y peniad yn gwbl campus gan Les Davies. A'r ergyd gan Sean Edwards. Dim gobaith i McCormick. Ac efo 10 munud wedi chwarae, mae Bangor ar y blaen. Bangor 2. Gap Kei Connah. Ryan Edwards i Bangor. O, Walker yn ôl at Edwards. Mae Chris Jones o'i flaen o. Dyma Jamie Petrie. Walker, 4 yn y cwrt, yn disgwyl am y croesiad i fewn. A dawi y peniad fymryn heibio'r postyn. A Chris Jones ar cyfle i ymestyn mantais Bangor. Rob Jones creu lle i ganfod Chris Jones, dyma Les Davies, dyma Sean Edwards, mae Petrie yn y canol, dyma Jamie Petrie! Arbediad gwych gan Terry McCormick. Paul Mooney, Mike Sharples, cymryd amser, dyma Jones! Chris Jones! Camgymeriad gan Mike Sharples yn y cefn i gap Kei Connah. Davies disgwyl am y cymorth. Davies ar y droed chwyth! Yr arbediad gan McCormick, Sean Edwards i fewn y dawi yn erbyn y traws gan Chris Jones. Oedd yn cam sefyll. Oh. No, mae hynna'n adlewyrchu'r math o gêm da ni wedi cael yma heno. Ryan Edwards, allai gael ei groesio di fewn. Edwards yn gwneud yn gampus, yn edrych am Sean Edwards. Mae'n rhydd ar y postau'n pella! Ac i gefn y rwyd ac yn cael ei heiddiant, Jamie Petrie. Symudiad hyfryd gan Fangor, y croesiad yn ôl i fewn. A Jamie Petrie gynt o gap Kei Connah ar drydedd i Fangor. Fangor tair, gap Kei Connah un. Petrie'n troi naill ffordd ar llall, cyfle gael ei croesiad i fewn, y dawed, Sean Edwards! Bron a rhwydo ail gôl campus yn y gêm. A mae Bangor ar dan yn yma. Peniad ymlaen gan Johnston. Les Davies. Davies yn gry, Davies yn dal i fyn. Davies ar y droed chwyth a Davies a Sean Edwards. Edwards ar ergyd! Gwych gan Bangor, gan Les Davies, ac yna gan Sean Edwards i ail gôl o'r noson. Ond y clod i gyd i Les Davies, prediad cry heibio i 3 neu 4 o amddiffynwyr. Bangor 4, gap Kei Connah 1.